Khogwi khasteni Orobindo Park amchayo teiwaisa haino hai Sikok rok mani Khogwi talangmani kok. Abobai amchayo tabok tongflalaijak. Kok tuma saima mani bisingtui Orobindo Park amchani Prodip silni nogo nokni bubagra gurichani nokni mani khwnui Sikok rok Khogwi talangbaikha. Saima matui nokni bubagra bengni khoroksa sebok tongmani tei bihik phatar hao jaitini nogo beraina thangjakhinui. Nogo kebo gurichani seb manui Sikok rok mani khani Khogwi talang thangbaika. Police naimathang bodolok mungsa khaimaya angui joli laijak lukorok tabu. Thanai nokha taltham talburi romoi Sikok akarjak a amchayo. Phia police naimathang bodolok a Sikok rokno kasuimanya angui borongni phasing tabu kok repeat kok silchajagui tongo. বটি দাওটা কি তার ঘরের ওই এই দাওটা কি ঘরে এই দাওটা